Tangte pini nanglitum aphan mate media korte atum aphan nanghang, ate pini laso press meet kedo nang alamthe neli than-ikpo. Jasemet APHLC along kedodun, hala J I Medhi along kedodun a Bikram Hanse. Atumi Bithung constituency along alamsi alangli Facebook along pilo, alangli Facebook account along theklonglo je Bithung constituency along hemso amen pen suri thom pipe pulote hemso longle pu alam alangli aningje. Laso aputhaksi lam klarpi pusi nelitum pini nangtum aphan nanghanglo. Ahokpet ke Bikram Hanse ke thang achinine. Alangli ke pini arni anta hemso keduk kelak Karbi arat mate Karbi Anglong along atum aphan hemso pu amen pen ke alangli ke ihum ta pi un-e lang. Even nelitum kachinghon nei Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang constituency lo Bithung ke. Alangli kabor-i pen ba kadokave nelitum party atum lo ba nelitum VDC committee pen kabor-idun pen 2011 aningkan census vanglo. Labang ke nelitum chinidunde. 2011 aningkan census vanglo. So census atengsi hemso ke non ta vangbomlo. Bikram Hanse ningje abang ke hemso nangji pulo tangte suri thom pini, suri thom pipe pulote hemso longle ke. Ante 2011 census ateng pulote lake ha central pensi vangbomlo hem ke. Nelitum le dak ka-create pen le kipi ta kavelo. Aphrang census atengsi vangbomlo, so atengsi hem ta longbomlo. Even Bikram Hanse ke chinilo, oso ta oso lang 2011 aningkan ke hai. Thang chinidundelo ke. Even nelitum 2016-17 to till non 2025 an Bithung along to till complete nelitum hemso keduk kelak aphan pilo 3813 nos lo. Total. Jongsi 3813 nos along 3000 endun pute nang-ane plangpipo nelitum ta. Di. Lapen isi nelitum kachinghon nei CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangli aning keme pen Bithung along keduk kelak akhei apot inut aphan ta bat ri, APHLC punoi, Congress punoi, bangjok aphan ta bat ri. Lasi nelitum pu kangtung abang ke, nelitum CEM sir aphan pulang. Kosonlo sir, election along second nelitum aphan nangpasiksak pi nangne pu latum aphan ke pu. Ma CEM sir pulo, hai ko Karbi jam apot pi nangpo. Lasi neli Bikram Hanse aphan pu kangtung lalo. Alang APHLC along kedodun Karbi keduk wok atum hemso kelong arju-omdet noi alang. Poisa suri thom pi-an si hem long ma pu arju-omdet nang alang. Lapen alangphan Bikram Hanse aphan kipu kangtung lalo. Itum ke non CEM sir kachinghon atengsi hemso ta pilo. Keduk kelak Karbi akhei aphan hemso pelongle nang pu alang nangkham kedun nangne. Nelitum hemso ta pi. Lapen neli lamthe pen kali document si nangthan po he. 2016-17 ke nelitum Bithung along 868 ahem sanction lo, kimlo, tangka tang-etlo. Lapen 2021-22 aningkan Bithung along 545 tangka tang-etlo. Non 2024 or 23-24, laso ahut abang ke 790 tangka tang-etlo. Non latest lo 2024-25 aningkan. Lata 1617, lake non ongoing lo, soli boilo. Non 2024-25 aningkan lo lake ongoing. Lapen Assam a Chief Minister lo, Doctor Himanta Biswa Sarma, alangli kapangdak pon ateng, lapen nelitum kachinghon nei Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang sir kabor-i pen nelitum puthot census, economic census vanglo 2024 or pini lo, kosonlo pupo, non latest lo he, 24-25 aphan. Muthe laso angbong si registration angton tang-etji apotlo, seta la panchayat election Karbi Anglong, Dima Hasao bade pen belek a-district along an panchayat election dokok amat labang nelitum registration un-edet. Non puthot nelitum la 2025-26 apharman census do-etlo, laso ateng nelitum kelong pon Bithung ke total 4013. Non 4500, oh, suri phli ra 4413. Nelitum geotag en-etlo, lake non prapjin pen ako registration chengpo. Ladak ke APHLC ta pupe, Congress ta pupe, Karbi Anglong along mate nelitum Bithung homosti along kedo-an ke nelitum angton. Mane kelongji a-right do atum an, gari motor ave, sakuri ave, keduk lubok akhei an aphan ke nelitum ke 4413 nos ke geotag en-etlo already, non malom chengpo registration ta. Registration chenglo pulote klemphit pulo. Lasi Bikram Hanse aphan pu angtunglo, alangli JMFC along dodunlo, lahai keduk kelak aphan, lahai avarsai kelong, pelongle nang pu ke nangkhang ke nangne. Lapen je APHLC along dodun phrong Bithung arat komhek lo he, do ta ave, nelitum non malom chengpo. Angtonsi APHLC aphan koklo ko Bikram Hanse aphan ke totlong. Labang ke nangtum chininoi lapen Bithung along, Bikram Hanse along kacherapdun atum anta punoi, "Ei Bikram, nang ajoine pen deng hem sulong ledet pukon nang ningje tap ong pu rap pudam." Lasi nanglitum, nanglihin, nanglitum angno si neli laso alam abang jailo. Lapen neli nuet kali, alanglitum ke hemso kelong atumlo, arju tame. Which contractor? Long atumlo, latum methang si poisa pisi hemso long ma longle ma lake. Lapen Bikram Hanse ke akai sita, la JMFC along cheveng linglo, longde kehai ke lake helo. Nohok a Delhi Bombay pen thurnoi, nohok pen thurnoi, hai ta hai helo, lapen keduk kelak aphan kipi hemso lahai along kham ke dun nangne. Lapen neli pui pui lahai lo. Ha thak pen sanction lo, vanglo, hemso. Lake poisa nuya ke er ta enunde, kadokave ta lake chinilo, Bikram Hanse aning re, matong thandam ne, pitong ne, lapen Bikram Hanse aphan alang methang amonit atum aphan hemso pelong nang ma pelong nangne ma. Jongsi sonse ningjedun tapbom lang pulote, nelitum ke hemso ke pi-un-e. Lapen nelitum ahoklo, nelitum a-CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang aning ime pensi party alam pupepin mane ko keduk ahem apot pinangpo. So tengsi nelitum hem ta pido. Lapen kevangji bom lang ahut nelitum keklem ta ning hangpik lang, CEM sir alam nangtum chinilo. Development aphan lok se bor-ilo. Si so development keklemji along ke la J.I. Medhi, Bikram Hanse atum nangkham kedun ke nelitum Karbi Anglong arat lapen Bithung arat atum ke kroi ta kroikre. Lapen lason seng pasik sak bom lang along le nelitum ta rat pen chingvai ta tu. Pini arjulong le he, inut banghini angno ningje thong, Bithung ke 10,000 a voters do Bikram Hanse along. 10,000 a fill up lo. Bang kep lo do ma ma non apor ke. Lasi alam abang ke ding-e, laso aphansi nangtum aphan nanghang chot. Lapen hemso chot kali nelitum hedi, Bithung angkang along, CEM sir pen chingvai pen nelitum MGNREGA job card scheme. Non 2000, non running le, 23, 24, 25 an. Nelitum all Bithung along 219 nos a scheme nelitum keduk kelak atum pukhuri nangji, mane teplong, sai ketiki adim teplong dokok, teplong petong nangji, lahai aphuthak pen nelitum CEM sir pen chingvai chingsai pen 219 ta a scheme nelitum denglo. An pen 3 crore 7 lakhs 25,000 a scheme lo la. Non ongoing lo, suli boi lo. Lake Bikram Hanse atum nangmang hum airport thang chini la. Aphu arni pen na politics along lapu-an chot nalo, keduk kelak arat aphan pasik sakdun pu alam chot nalo. Lasi lahai alam nangmunthin tha Bikram, dei. Through media si nangpulo. Lapen nangpasik sakdunri, la-an chot nalo. Kachiningri ta kalilo, lake kether pu ta kali, kethan. Lasi pini nangtum aphan chorolo, nangtum kevang apot. Lasi pini lam klar ke la-an detlo. Ingsai pu. Jongsi nelitum agom longlo. Mane keduk kelak a scheme kelongtang atum alongsi poisa endun pu a-proof dolo pulote nelitum ingsai pu.